Sedem da gledam Arsenal Liverpool i ovaj da gol u prvom, drugom napadu i ja kažem, bože, gotovo je. Ode još neko. Još da saznamo ko bi to mogao biti. Svi bitni su pomrli. Šalim se, nemam pojma. A Keith Richards? Eto, možda on. Pa verovato i ritam gitarista, kako se zove, Young, ali nije Anglus, nego iz AC/DC-a. On ima rak isto. Privatno neku želju, eto, da Ramsey da još jedan gol. Šta mislite, koga? Šekularac. Na kladionicama ubedljivo vodi Keith Richards i kraljica Elizabeta, mada naš sagovornik smatra da ima još imena na spisku Ramseyjevog prokletstva i da mnogi treba i dalje da strepe. Tipujemo onu ekipu koja se poskidala na brzinu. Znaš, kao Red Hot Chili Peppers i Chemical Brothers i naročito na Depeche Mode. Oni su, mislim, nešto mnogo brzo svukli se droge, tako da ta ekipa mi je vrlo klimava, znaš, a u književnosti ne bih baš za nekim preterano žalio od ovih trenutno spisatelja. Ono što je dobro je da niko od takozvanih VIP ličnosti sa naših prostora ne bi trebalo da se plaši Ramseyjevog prokletstva, jer je ono po njemu teritorijalnog principa, odnosno vezana za napredne civilizacije. Mislim da treba ipak više da se preplaše neko preko nego mi ovde. Mi ovde imamo druge pak suzvuke oko kojih treba da patimo. Dobro, ali ne misliš možda neko naših političara i ostali bi mogo da krene putem Ramseyjevog prokletstva? Ti baš više nećeš da radiš na televiziji. I taman kada smo pomislili da je Ramsey ovoga puta omano, shvatili smo da mu je i ovoga puta pošlo za ruku. Umore Bowijev vršnjak Alan Rickman. Ako neko ne zna ko je on, glumio je draga decu u Harry Potteru, a vi ga, drage dame, sasvim sigurno znate iz filma Love Actually.